Pinapalabas, imbalakad ni Alfonso ken Esteban asan anasaya at numapasakitan ni Lolita, gapu iti panagdadagsen na. Dimngagmet ni Esteban kadag iti imbaga ti amigo na. Naglabas ti sumagmamano a bulan, madlawen ti sikog ni Lolita. Ininot met amakarik na iti karkar na daytoy. Nupay kasta, impapan na analabit agagangay laeng, wenno talaga kasta ti marik na ti may sa amasikog. Iti may sa agsapa, kayat na kasango nga agarmusar ni Edita, ngem nagkadkad daytoy. Imparik naman ni Esteban ti di na panangikaskaso kini Lolita. Iti panagmaymaysa ni Lolita iti komidor, nakarik na iti karkar na iti tiyan na. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Kasla mapugsan ti angas ko. Talaga ka di, akas to ti agsikog. Edita! Edita! Umay ka man! Ha? Apay si Edita! Apay asar-sarapaang tibuksit mo! Mariga talag nga umangas. Tulungan na. Anya tiaram itag, senyorita! Ibagam tiaram itag! Anyat maritnam itan, senyorita. Diyos ko, delikadon sangag siko. Nasaya atan. Limmo kayan ti aangsam? Wen, panawan na kun diti kwarto. Bantayan ka. Saan? Panawan na kun Edita. Ayaban ka no kasapulan ka. Sige, no kastati ko nam, senyorita. Diyos ko. Tsaka mo nagagangay laang ti kastoy ang mapaspasamak kanyak. Nupay kasta. Dawatag ti panarabay mo, Diyos ko. Di na kami baybayan, iti anak ko. Ipalubos mo ang makita na pa'y tilawhag. Nabilang daksang gasatak nga agpasngay. Uray alaan naktuhan. Basta ikamtoy anak ko iti gwandaway nga abiyag. Uray awan pa'y padas ko. Patyak asan agagangay ti kasi ang mapaspasamak kini senyorita Lolita, senyor. Porque, Edita, anya ti mapaspasamak kini so? Masansan amarigatan nga umangas. Nang rona no kasi ka no nga aggaraw ti anak na iti tiyan na. Senyor, lalaki nga ta di agbalin nga anak yo. Taapay kat napig sa unay ti panaggaraw na. Marigrigatan ni senyorita, idin to taaginom abulan na pailang. Kasanon tulaungan intun dandanin agpas ngay. Awan may baga ni siya kiti dayta, Edita. Saan na tila'y bagbaga ni sikagin ni siya, may papay ti kasasaad ti masikog na esposa mi. Tawan ti may baga ni siya. Pwede? Edita? Uwan, senyor. Perdona. Istorbo ni sika. Ay, talagang awan man lati panangilalana iti asawa na. Apay nga ta. Saan agagangay ti kasta, Edita? Ala, di adda nga rod sakit ni senyorita Lolita. Ibagam ka ni Senyor Esteban. Tas ikaw mo tinapusgan ang mga asikaso iya asawa na.
Imbaga kon manang Pedrita, ngam kaslaawan anyaman na. Sana mapunas iti panunot na tidakas nga atap na iti asawa na. Iso akas jay. Tinasaya at, mapan kay ayan ni mamang na. Anya? In kay bagati mapalpali mo ka ni senyorita. Nilaangan mamang na ti makaam mo amang tulong kankwana. Agpakadaak, senyorita. Di ka madanagan ka mabiitak lang. Nakapsutak, Edita. Apay apanawan nak. Madanaganak iti itsuram. Iso nga inak ibagakin ni mamang mo, tao may nakakitaan. Saan? Di ka mapanidjaayan ni mamang ko. Apay ngay, senyorita. Kasapulam ni senyora iti kasta kasasad mo. Saan? Di ka mapanitiayan ni mamang ko, nak. Ha? Ay, jakla ko man impakpakada. Pangaasim. Jak kayat amariribok ni mamang. Gapula iti di panangas asikaso kanyak ti asawak. Sikalatan ti kadwak ditoy. Di nakpanawan. Tirikat na. Awan amok nga aramidan. Tinasayat. Ingkalangan ibagakan ni Julia. Wan. Ni Juliang agpapaanak. Isu timapan mo ayaban amang kita kanyak. Adda ako na senyorita Lolita. Agyamanak, Nana Julia. Inaramid mo kadi dagiti imbalakad ko ididamom ti agpakita iti dispensary. Owen, ngam pasaray maliwayak. Isumat lagayam Tay bitaminam, ininom mo matlaang? Dua alawas na sa anak tumar. Anya? Isumat la nakapsot ka. Agkurkurangan ti sustansya iti bagim. Nadaras ti panagkapsot mo, gapot adwa kayo iti anak mo. No kompleto ti ipaunag mo at taraon anaglaon ka dagiti bitamina ang maipaay iti panagsikog mo. Saan ka analaka nga agkapsot? Kasapulan ti nakaipan mo iti dispensary. Tapno maasikaso ka iti husto. Dito ilat ako man, Nana. Nasaysaya at nuada ka itchay. Tapno 100% ti asikaso ang maibaikan ka. Saan anormal ti maimatangak nga itsuram ita? Senyorita, ibagak iti magas asikasukan ka. Wano, ibagak ka ni senyor. No, saan na masapul nga ibagam iti asawak? Ado ti pakakumikuman na. Isu adimon pagaburituan. Anya? Jak kayat amaburido pa'y may papan kanyak. Syaklatan ti makamo. Itulod mo ida ni poblasyon, Benito. Kapilitan ngem agunget lakit din ni senyor, no aramatan mitilugan at di maipakadakan kwa na. Agpadaanak iti kalesa, iso ti pagluganan nyo. Saan asak ti kaduada kini Edita? Sikan, bakit? Ala, in ka parubuatan. Agrubuat ka matan, ta siya kun ti agsada iti kalesa. Napintas ditoy. Napatakderan iti Casa Descanso, Jose. Ay, lakit dia, senyor. Kapag isulaunay ti lokasyon na. Aday ti tuktok ti kangatuan na turod na masakupan ti mabakudan na putrido. Talaga gaya mapatuluyom ti plano magumatang ti adu abuya ka, senyor. Arigladon ti amin, Jose. Ket saan la na 50 na pares nakas itimbaga ni siya ididamo
ti pangrugyan na may pupok. Senyor, Agarot 200 na pares ti may sangpet, apaman na may sagana ti rancho. uy, nagadun senyor. Si, paduen tayo. Natural na umado dagiti may pupok na vaka, gapo tagpapares. Ay katsan lamamin senyor. Agdubli diyan to. Agtriple ken ay sus. Saan to mabilang ti kaaduda. Kalpasan ti sumagmamano atawin. Adada, abumagnang ni siya. Aglatak to ti Hacienda Gabriel dito San Gabriel. Ayo, napintas ti planom, senyor. Umado ti pagtrabahuan dagiti tao. Si, mangbangon ni siya iti pabrika di leche. Presko na leche. Manipod ka dagiti pangganakan na vaka. Mayat, senyor. Ket, amom no anya pa iti plano ni siya na negosyo? Anya pa nga, senyor. Manglukat ni siya iti negosyo di asukar. Nalawa ti mabalin nyaramidan na plantasyon. At danton asukarira ti Gabriel ditoy. Awanan ti pagdanagan tayo iti masakbayan. Kakabsat ko ngagtaltalon. Ado ti mabalin tayo pagtalabahon. Nabayagan nagsarsarita kami Senyor Esteban iti kadami di turod. Ay sus, ado ti plano na alukatan na negosyo dito asyenda. Agsangpot to ti ado baka may pupok iti mabakudan a rancho. Nagpartuat to iti ado agatas iti kabayan na baka. Siyempre, may negosyo to ti presko agatas manipot iti rancho. Talaga mapasama kakabsat. Ipampamaysa ni Senyor Esteban dagiti negosyo namnamaan namang parang iti Hacienda San Gabriel. Mayat. Sanga dayta. Manglukat ka na iti plantasyon iti unas. Di adanton asukarira dito Hacienda Gabriel. Nasayat daytan. Mayat. Nasayat. Talaga, maramid. Isu nga ipakita tayo ti kinapudno tayo ama kitaltalon. Tapno saan ama punas ti panagtalak na kada tayo. Kasatarami din tayo. Kasapulan ti kooperasyon tayo ti tunggal maysa. Agtitinulong tayo amang paduras kadagiti pagbiagan dito'y Hacienda Gabriel. Kaputa da tayo ti mairanod. Andam ni senyor, lukatak adagos ti ruangan apagsalkan ti kabalyaw. Natalinaay nga isa sangpet mo, senyor. Magamon ni si kakinistalyon, Benito. Uwan, senyor. Umay kan istalyon. Amok anabannog kan mawawkan. Ngam aginanaka pa ya, sa kanto pa inumay. At ulakit biti nagpasyaran nyo kini senyor. Dito itan. Oho. Kanayon ti ipapanaw ni senyor at dinak ikuy-kuyog. Anya nga tati pakakumikuman na. Ayan, dagiti kabalay, Benito. Ay, jak gayam na ibaga adagos, senyor. Impanda ni senyorita ije Pueblo. Kinuyog ni Pedrita. Kasta? Kinuna ni Julia kumadrona kasapulan a maasikaso ije dispensary. Muy bien. Makaamulatan da Pedrita kenidita. Okupado ni siya kiti ado na trabaho iti Hacienda. Senyor. Papanan nyo kaday. Apay adidak matan ikuyukuyog iti pagnayaw. Saanan na importante no saan nakaduwa ni siyak ni Sika. Mas ado ti maramidan ni Sika dito villa.
rinugyan nyo ka din ti nang pakali iti balitok, senyor? Anya ti kinuna ni Sika, Benito? Jay imbagayo naikali a balitok, senyor. Iso ka diti pakaaburidwan yaw, ket saan dakon nga iraman iti panagkali yaw? Diyan ka, Benito! Senyor, abay nga agunget ka. Okay, Benito. Oray no ipakali ni Siak no may tudon te eksakto na pwesto. Importante ka di ni Sika iti panagkali. Senyor. Agbilbilang ni Siak iti punto ni Sika, Benito. Saan na magustuhan ni Siak ti osisero na tao? Dispensaren dak, senyor. Nagdamagaklaan. Mapukaw ti kumpiyansa ni Siak no kasta ti jar ni Sika. Senyor. Aginanalang ni Siak iti 3 oras. At damat lapapanan ni Siak. Ayusan ni Stalyon. Pumanaw mo't laeng. Talagang samat adinan ikaskaso ni Lolita. Ay, kaasimat di asawa na. Edita, saan agagangay tisikog ni Senyorita Lolita? Pagkunaam iti dayta. Napigsa ti pitik na. Kanda idumdumat ti kinadaras na adumakkel. Anya? Awan mo't nga binti kompleto akasapulan dito lugar tayo. Tapno ma-examine iti husto ti sikog na. Adda ka di rumbang apagdalagan may papan iti kasasaad ni Senyorita? Awan mo't kit iti seryoso a problema iti kasasaad na. Gagangay iti agdadagsen ti panagkapsot na no agkurang iti sustansya. Katangay si katinapusgan ang mga iwan kankwana. Ibagak nga rod dagiti umno nga aramidam. Sige nga rod, aywanak ni Senyorita Lolita. Aging gaadi ibilin ni Senyor ti panagsardeng ko nga agpaay kadakwada. Ni Senyor Esteban ti dimtang. Wen, sinurot na kayo ditoy. Apay nga ta. Agsublingatan ti sigud a panangdungo ni Don Esteban kini Lolita. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon